Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir-euq aqda deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr sharnoeq sharsawr-awr, jajiv jiv paq-aer ghae-eu garkawv mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Aqkaqzaq deuq-or, tiqnan sar-ir tiqnan Miqyaer-euq dawqkawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu Aqkaqzaq-eu gharduq mawrluf mae. Guiqlanq dawq heu-anr dzawgeuf-awr Narkhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq yani Yeqsur kurluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr bi khageuf-awr bi janlar-eu gharduq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr cafgaq aergaq luf-eu ma. Nymq-mr tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq aryamq tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqpov noeqpar mr-awr Kalizaq geuflar yawq. Naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov, iqbax yawzanr-eu uqmov maqjawr ni, Kali-euq yawshaef bya-eu Kali-euq baoq uqmov, saflar yir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yazir maqshir maqnar ni yadaef yajawr-eu jeq ya-eu Kali-euq lafkhoer jawrlar-awq. Yeqsur Kali nawq-anr kurluf mae. Nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq-euq zaqdeuq-aq, mirkhanq heu-euq lafkhoer baoq anr-awr, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq guiqlanq ya taef-a. Aqyawf-euq nymrjir smrmuiq smrbaw bawlar-awr, mqmaq maqbyav yazir guiqlanq baw taef-a. Ghawqshaq gaqnya-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr gaq-eu, muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav yawzanr lafkhoer yawshaef bya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr-euq arcuif arjo-aq, guiqlanq ya-eu mae. Nymq-mr mae. Aqdui daefluf jawrluf-eu aryamq heu guiqlanq yawjanr-euq aryamq mae. Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr jannya-eu aryamq tsaq-eu guiqlanq yawjanr-euq aryamq mae. Aqsurghaq maqkaq, Kali-anr bi jannya, bi khageuf nya-awr, bi noeqpov bi noeqpar lar nya-awr, yawqha yawdaef daef ngae nae, yawqha-euq saflar siqbuir lanma-anr maqya shaq-ir maqya puq-ir ni, nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr bi larkeuv nyani, bi jannya-eu aryamq, guiqlanq yawjanr-euq aryamq, Miqyaer nae pantaq-euq mae. Guiqlanq yawjanr-euq aryamq heu jir nar, jan mawf khawf maqjan nya-a. Jan-eu aryamq biftaq ngae, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqpov ni, daef daef-aer yawbyawq-euq yawlur yawcaer maeqnan taef-aer, pyurshuir maeqnan taef-aer, caw tae caw tae-aer daef-awr yir jir nar, nawq-euq aryamq lawnmr-aq, nuisar of-eu jeq maqpar puq mae. Yarkhaq dar-eu aryamq-anr uvler shaw-awr, nuisar of-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr puq-ir-awr yir tsov-aer yasaq saef le mae. Nymq-mr mae, aryamq tsaq-eu maqjan-eu deuq bi jan larni, Miqyaer gaq-awr garma dzaerlov ni pandzae taq-euq aryamq nymq-mr mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yeu-eu deuq tsergeuf-eu garma tiq kanr Sanqpaq Miqyaer toeqmaeq-eu mae. Aqyawfmaf bawdui yadui dui-awr, zaqdeuq mirkhanq jeqbir of-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-awr, dawqma sarjax guiqlanq dawqtawvluf aqyawfmaf-euq khoertav yif-eu mae. Nawr khawr-eu nawq-euq zaqdeuq yawmuiq-aer yadaef jaq ni, ngar iqnan nawmaf-anr bifnaeq-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awq. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav yazir biftaq-euq mirkhanq khoerkhanq-anr aqdui yajawr ler taef-a. Aqyawfmaf aqmyanluf khoerlof-aer taef-aer nuima taq-awr, aqmyanluf ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf nar, aqyawfmaf khawr-eu aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq mqmaq maqbyav yazir yawmuiq paq-aer yadaef jaq taef-a laer, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi aernaeq-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, heu-aq, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr dawq biflaf-awr, nawmaf-anr bimaeq bitsov naeqlaf-euq zanrdawq khofdawq deuq mae. Nawmaf jawrler-eu mirkhanq khoerkhanq-anr nawmaf jawr ngae, zanrdawq khofdawq heudeuq-anr caw tae caw tae-aer jawr-awq. Nawmaf mirkhanq khoerkhanq lafkhoer ghawqmyanrni yadaef yajawr davlef-eu gharduq, nawmaf yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer nae ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngar nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer caw tae-awr, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, zanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr nawmaf narhaq geuf-awr caw tae-awq. Nawmaf khoerlof-aer jan nar, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, nawmaf yawmuiq paq-aer yadaef dzaq-awr, mirtsaq mirmuiq muiqdui dui-awr bawle yale-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf baoq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a laer Miqyaer nae aer-eu dawq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq aerkhar maqya ni yawmuiq paq-aer yadaef dzaq-eu gharduq, ngaq nae nawmaf-anr dawq kharbif-eu yawqjeq navluf-anr yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr nawmaf yamr-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr gaq-eu Aqda-euq zaqdeuq-anr Miqyaer tser-awr ymq-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr aqyawf gaq-eu mirnae, aqyawf nawmaf-anr tserdov-awr, aqyawf-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae aqyawf nawmaf-anr sheuqdov naeqlaf-eu mae. Nawmaf maeqhu paw dovlar luf ngae, iqnan nae nawmaf yataq-euq mirkhanq heukhanq nawmaf-anr bif-eu gharduq, nawmaf myavmaqtser myaqdzaeq-awr baoq huiqdzaeq-eu tsawrjeuq deuq-anr, nawmaf-euq gharduq aqyawf nae taedov-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer pyeuf-eu garkawv tiqjawr-iq maqpar yangaer lerni, iqnan nawmaf noeqtaq-awq laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov yawkhav khav-aer tsovnaeq yaf-eu mae. Miqyaer laer aer-eu aqdir aqmar marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, aqyawf tiq ghaq taef mae. Aqyawf maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq yawmuiq paq-aer yadaef dzaq ni, iqnan ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, nawmaf-anr biftaq-euq mirkhanq khoerkhanq-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav yazir yif ni nawmaf yadaef yajawr davlef taef-a. Nawqli deuq ngaq-euq dawqma sarjax-anr yif-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae nar, aqyawfmaf-euq aqli deuq-euq jir-anr keuvni sanqpaq geuf-awr, nawq-euq dzoeqdzaq aqmyanluf of taef-a laer Miqyaer aer-eu mae laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, nawq nae iqbax mr-euq nawq-anr taef-aer coeq-awr deuq-eu maqngeur-a. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr keuvni khawf coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, heudeuq-anr dur-eu jeq mawrkawr taev-awr uqduq taqtanq laer aernaeq-eu mae. Heudeuq mae, mq khoertav jav-eu jeq-anr dur-eu, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dur-eu, ircuf dawqdan jav-eu jeq-anr dur-eu, haw-awr Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq-anr dur-eu jeq yur-awr, Miqyaer-aq, heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-awr, mawrkawr taev-awr, awvbyav awvbyav-aer uqduq taqtanq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, myavnav-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Teu uqtaf, aqyawfmaf-euq zaqdeuq-euq zir smq zir oeq zir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq-euq maeqnan caw tae-awr narhaq geuf-awr, tanqpanq aqma mawrkawr maqtaev uqduq maqtanq ni, khoerlof-aer maqmr ni daef-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zir-anr taef-aer maqngeur. Aqyawfmaf-euq zaq-euq zir, arher armuir zir-anr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawngae, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Kali-anr ghoe-awr janlar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu aqdui-anr keuvni aerkeuv mawf-eu mae. Aqdui khawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan maqcaw tae ni daefnar, yawqha-euq zir-anr taef-aer Miqyaer khaeqnaeq-awr maqjir ni, nawq-euq zaq-euq zir smq zir oeq zir-anr keuvni jeqbir lof-aer cawle nya mae. Yawmuiq yawdzaq jeq-eu jeqbir maqngeur-eu, zir-anr nawq nae daefdoer mrdoer taq yaf-euq, nawq-euq zaq-euq zir smq zir oeq zir-anr keuvni, yawlaeq yawjaq yawca caw keuvle nya-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq zaq-euq zir-anr zaqdeuq uqdeuq-euq zir-anr keuvni, yawmuiq jeq bi keuvle le laer noeq nar, yawhaiq jeq maqmr ni, yawmuiq jeq yawtsaq yawdawr jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr taq yaf-awq. Teulof-aer maqmr le laer ngeur nar, nawq-euq zaq-euq zir smq zir oeq zir-anr keuvni keuvle-eu yawjaq cawjaq le nya mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr taef-aer maqngeur-aq, iqnan aqdui khawf bi dzawgeuf-eu gharduq Jarlif lafkhoer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqdui khawf yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf maqmr, yawhaiq jeq mr-awr daefcawv luf-eu, yawqha nae mr-euq yawqha taef-aer pi byov jir nya lawnmr-aq, maqgar taef-a. Aerkhawf, maqpi byov jir nya-aer nawq-euq zaq-euq zir smq jir oeq zir-anr keuvni bi keuvle le laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq zaq-euq zir oeq zir-anr keuvni maqmuiq-eu jeq maqbi keuvle ni, yawmuiq jeq mr-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awq. Nawq-euq zaq-euq zir armuir arher zir-anr nae guiqlanq ya nuisar of-eu jeq yani, aqdui yanoeq pov yanoeq par-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, aqda aqma-euq zir-anr nae dawqpaeq zifdan ni bae iq taq-awr, nymrmuiq zifdan ni tsovtaq nar, aqda aqma shir khawf yawqha-euq zaq maqsaq-ar. Oeqpaq oeqma-euq zir nuisar of-eu lafkhoer jawr taef-a. Aerkhawf, aqda aqma irsaq saq-awr dawqpaeq maqbae nya, nymrmuiq maqtsov nya-aer, uqjir nymr darkawq nymr-anr taef-aer jawrjawr-aer yirjir nar, nawq-euq zaq nawq-euq oeqpaq oeqma khawf nuisar of-eu jeq yawawq awq-aer maqya nya-a. Yawawq awq-aer tsawrhaq-anr maqbymr lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqda aqma-anr nae shaq-eu baqdanae mae. Teugar durni, saflar paw khawf tiqkawv mae. Aqda aqma saflar paw yawdaef daef-eu yawshir nar, yawqha-euq zaq oeqpaq oeqma saflar paw ghaqkhav lar-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq zir-anr nae daefka lef-eu poeqsawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Yawdaef daef-eu daefpoeq baw-eu poeqsawr lawq bawni, Kali aqdui-euq gharduq aqjeq yur-awr nae aqjeq bibaw lar-awr bibuq-ir laf-eu nga laer, yawqghaq navluf siqnya paq-aer ghae-eu mae. Kali aqdui-anr yawdaef daef-eu poeqsawr lawq bibaw lar-euq, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir saer nae yeurkhof-awr kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Muiqdui sawr duidui-eu marbyawf marnar maqbaw-eu yawryaq-euq siq-anr dur-eu Kali aqyawf-euq siq lawrdan-awr, aqyawf-euq siq nae kakhof naeqlaf-awr, bibuq bi law-ir naeqlaf-awr, yawdaef daef-eu aqdui-euq zir poeqsawr lawq bibaw lar-euq mae. Kali-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu poeqsawr lawq bibaw lar-euq-aq, Kali-anr jan nar, daef-eu daefpoeq baw-awr, saflar mqmaq maqbyav yarzir maqya shirni, maqya cawv-ir ni, mqtav mirkhanq-anr Kali aqyawf naeq-aer yajawr-eu mae. Heu mae, daef-eu jeq daefpoeq baw-eu poeqsawr lawq baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, arpoeq khavdui dui-eu aqyawf heusiq nae aqdui-anr yeurkhof kakhof naeqlaf-awr, poeqsawr lawq bibaw lar-euq mae. Teumirnae, Kali-anr ghoe-awr nae jan-euq nar, ghoe-awr jan-euq tsawrhaq deuq-aq, yawdaef daef-eu daefpoeq baw mae. Daef-eu arpoeq jeqma maqsmr-a, jirjeuq baw mae. Nawq nae tiqnan mr-euq tsernan yadzaq-eu lof-aer, nawr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq-aq, mqtav mqmaq maqbyav yarzir mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Heu mae, nawq nae tiqnan mr-euq tsernan-euq ghaqgar arpoeq ya-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-anr ghaqler-eu iqbax-aq, Aqma aqda aqpoeq aqbawr deuq-anr ghaqler-euq iqbax deuq mae. Teumirnae, garma-anr kharjav coeq-eu dawqtawvluf-anr aqdui teuv laev dzae jir-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baerlaev-awr, aqdui-euq maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr khawtsov taq-awr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqma aqda aqpoeq aqbawr deuq-euq iqbax-anr maqghaqler maqdeuv caev-euq nar, jeqbir tiqjeq lof-aer javcaf ghaenya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq-euq yaq-aq, arher armuir zir, arher armuir cuif-anr keuvni guiqlanq bi keuvle ma laer Miqyaer sarjax aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaqni daef-eu tsawrhaq pyeuflar-awq. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoe-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawqler gmqler nyani, lirmaeq hu paw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. dawqpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Khaqmae yawkanr pir-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer dov-aer dzawrghae nyani. Khaqmae yawkanr pir-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Khaqmae yawkanr pir-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawrghae nyani. Khaqmae yawkanr pir-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Khaqmae yawkanr pir-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer